Ford Mustang. Made in USA. Café para fabricación y mecánica. Fíjate. Mira con lo que estamos bregando. Ford Mustang. El carro. Primero que nada, este carro estartea solamente en neutro. O sea que el parking neutral switch tiene que estar malo. Otra cosa es que él prende y se apaga. Este carro prende y se apaga. Le cambiaron el Fuel Pump Driver módulo, el módulo de la bomba de gasolina. Este que está aquí. Este que está aquí. Todo en el baúl. Al lado de la respuesta, de la bomba de respuesta. Aquí está la bomba de gasolina debajo del asiento de atrás. Vamos a ponerle el escáner a ver qué pasa. Esta es la llave. A ver qué hace. Y ahora está el tema en parking. Vamos por el Vamos a ver qué. Este es el relay de la bomba de gasolina. Este es el relay de la computadora. Como hace una prueba, estoy esperando que el escáner. ¿Ven esto que está aquí? Esto es el Fuel Rail Pressure Sensor, el sensor de presión de gasolina. Esto también es sospechoso. Vamos a ver qué nos dice y seguimos. ¿Qué es lo que dice aquí? Fuel Pump Secondary Circuit Driver Module. Ese es este que está aquí. Circuito secundario. Anti-lock generic. Esto puede ser. Vamos a ver este. ¿Qué dice aquí? Esto es de la capota, switches de capota, luces de for light. Eso no es que no audio restraint, el que me importa este que está aquí. Vamos a ver. Vamos a ver la data en vivo. Esto es Catch and Position Sensor Synchronize. Vamos a verlo. Está sincronizado. Eso es que ¿ve cómo cambia yes? Cuando le di startear, eso es que está bien en el tiempo. Está sincronizando el can con el crank. Fuel Pump Fault, yes. Fuel Rate Pressure. No sé por qué está en grado. Esto aquí hay que hacer un cambio. Fuel Rate Pressure. Vamos a ver. Vamos a chequear eso del precio. Déjame ver si se supone que el más airflow me da aire.
Master Key está present. TPS, vamos a acelerar aquí el pedal. Uno sube y una baja, está bien. Vamos a... Me importa el fuel rate pressure. Déjame cambiarle el parámetro y seguimos. Esta es la tierra de la computadora. Esta es la tierra de la computadora. Acá está conectado. La tierra de la computadora. Esa tierra se la manda el Fuel Pump Driver Module pulsante. Eso es una tierra pulsante. Mírenla ahí. Mírenla ahí la señal. Una tierra pulsante. Eso es del Fuel Pump Driver Module, el módulo de la bomba de gasolina. Ahora, ¿cómo lo prendí? Primero, la batería se había agotado. Segundo, le desconecté el Fuel Pressure Sensor. ¿Qué pasa? Se va a failsafe. Failsafe es que lo manda a funcionar como quiera, no importa la presión que tenga el gasolina. Vamos a ver qué pasa. Hay que dejarlo un ratito cargando, porque esa batería está media agotada. Pones a ver. Está cargando, mírenlo ahí. 14.5, voltaje alternador. Ahí prendió, pero prendió con el... Vamos a ver qué me dice el escáner. Miren la señal pulsante, eso es lo que yo quiero que vean. Miren cómo se ve. Ese es para que vean cómo funciona el Fuel Pump Driver Module. Está funcionando con el viejo. Con el viejo, espera. Conecté el viejo, el nuevo es aquel. El viejo lo conecté. Otro problema es que este carro prende en neutro. Y eso es el par neutro, el switch. El neutro. Ese switch está en la transmisión, al lado izquierdo, en el lado del chofer. Vamos a ver qué me dice esto. Function no soporte. Vamos a salir. Malvin. Yes. Control module, powertrain, hay data. Ahí está pulsando. Estamos aquí. Fuel. Dos. Este me va a salir como está desconectado. Vamos a ver qué me sale. Vamos a ver qué aceptar. En falla, Fuel Pump. Fuel Rail Pressure, obviamente, como está lo loco. Este es Fuel Rail Pressure porque está desconectado. La deseada, 387 kilopascales. La que tiene 524, no sé cómo la lee porque está desconectado. El sensor, 10% nivel de gasolina. El nivel de gasolina está ahí. Vamos a ver qué pasa si yo conecto el Fuel Rail Pressure Sensor. Ahora mismo mira, dice 394 deseada. Vamos a ver si yo lo conecto con esto. Aprendí.
Apagó. Se apagó. Lo desconecté de nuevo. Vamos aquí. Vamos a ver si prende. Cabrón. Yo quiero ver qué pasa cuando yo conecto el Fuel Rate Pressure Sensor. Vuelvo otra vez. Vamos aquí. La data. Buscamos aquí fuel, parámetro de bomba de gasolina. Fuel rail. Esto no. Esto yo lo puedo poner en gráfico. Fuel rail pressure. Yo voy a conectarlo. Aquí. A ver qué pasa cuando yo lo conecto. Se baja la presión, mira. Baja la presión completamente. Mira cómo baja. Mira lo que está haciendo. A lo loco el sensor, mira. A lo loco. Al garete. Ahora, vuelvo otra vez. Hombre, que sí. Lo voy a desconectar. ¡Guap! Lo desconecté. Ahí está. A full. Así le voy a prender. Él arranca. Yo lo puse en parámetro. Obviamente va a ser una falla completa ahí, porque está desconectado. Mira cómo se va eso. Esos son kilopascales. 524. Estos 24 kilopascales. Eso se va así en full cuando tú lo desconectas. Ahora, eso está. Ahora vamos a recording. Vamos a ir acá, que me interesa Play data. Oh, vale, porque este carro que los cristales bajen cuando tú vas a abrir la puerta porque tiene una capota convertible y el cristal entra por ahí. Convertir to full position circuit
fault failure. Eso es un switch. Está aquí. Tiene uno aquí y uno allá atrás. Acá abajo. Entonces, eso lo que pasa es que cuando tú abres la puerta, voy a enseñar. Esto aquí, se supone el cristal entra aquí. Cuando tú vas a abrir la puerta, es baja. Que tú abres la puerta. Ahora mismo él no hace eso porque él piensa que esto está abierto. Entonces no tiene por qué bajar el cristal. Y ese es el problema. Ese es el problema. Aparte de que tiene más cosas, pero vamos a darle a salvar. Brake shift interlock opposite to frame. Cluster. Battery voltage low, pero eso fue ahorita. Hay que recargarlo, ponerle booster. Salir. Está re. Hay que cambiarle eso. Es como si fuera un salto de... Una bobina, pero no está gran cosa. En el amperaje que está funcionando esa bomba, 7.26 amperes. Está bien. Está bien, eso es un amperaje estándar, está bien. Hasta 10 amperes, 11 le he visto, está bien. ¿Por qué le puse el amperímetro? Porque noté algo aquí. Este es el relay de la bomba. Que se pone bien caliente. Se supone que se ponga caliente, claro, por el flujo de corriente. Pero no tan caliente. Él le había puesto este. Este es el de los Ford Light. Este estaba en la bomba. Yo lo intercambié con el de los Ford Light a ver, porque hay veces que, como este es original Ford y este es de mejor calidad que este, bueno, entre comillas, pues se supone que vamos a esperar. Él está cargando bien. Tiene voltaje al alternador, 14.7, está cargando bien. Este alternador, sí, es inteligente también, mire. Es algo inteligente. Positivo 12 voltios, comando de computadora y último monitor. Obviamente el cable calibre 6, este cable calibre 6 es el output, es la salida para la batería. Vamos a ver. Ve que dice negativo, pero es porque está al revés el metro. Pero él está bien. Yo a rato, obviamente, ya le prende la luz de la gasolina. Si te gustó este video, dale like, suscríbete a mi canal y compártelo. KF Fabricación y Mecánica. Dios te bendiga, cuídate mucho. Hasta la próxima.